Juste te donner une idée, là. Ta cheminée est finie. Elle est toute pétée. Ta dalle est pétée. Tu veux la faire enlever, raser ça en bas, condamner la cheminée, 850$. Tu veux la faire réparer, là, qu'est-ce qui est là, tout enlever les baveux que le monde avait mis dessus, là. Tenter de la réparer, là, mais vraiment la réparer, là, 1000$. Ta dalle, ton coq avec. Ouais. Oh! Ouais, dedans est tout pété avec. C'est pas ce qui coûte le plus cher, mais si t'attends qu'elle tombe ta cheminée, ben, c'est ça. Il faut continuer à pelleter. C'est le fun de travailler tout seul, mais il y a des fois, j'aimerais ça avec quelqu'un, comme aujourd'hui, pelleter toute la neige sur le toit, là. Mettre une membrane, étanchéité de la façade. Ouais, man. Bon, c'est pas le choix, man. That's it.